Bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte. Bon siman tambe a la vez. Awe nos ta ei den nos programa di deporte manera tur semper ke noticianan di di deporte di djaluna pa djabierne pa nos ofrece bo tur locual ke a sosode den fin di siman y tanto local como internacional. Nos ta kuminsá ber ki futbòl tabata kayente fin di siman, bo tabata tin weganan sinkuenta plus den fin di siman, sport week den fin di siman, un kantidat di deporte ku tabata tin antu na aki na Boneiru, na nos hermana isla i tambe den eksterior. Un saludo pa nos kolega Boris tras di e kònòpinan. Tambe nos tin, e ta ei, bo ta ei? Sí, sí, e ta ei. E ta ei. Un saludo tambe Feliciano Piloto, pa Erika Mercera, klabá, sintá ta skucha wak ku tur kos ta kana bon den studio aki. Un saludo tambe ken nos a, bo Shari tambe, kompleto. Shona, nos ta ei, nos ta ranka sali mesora ku e informashonnan di deporte ku nos tin. Nos tin, nos muchanan ka bai Sport Week na Kòrsou i bai partisipá den diferente di e disiplinanan di deporte. Nan a duna bon resultado na Kòrsou. Nos haña e komunikado kon henter esaki a bai. E ta bisa lo siguiente, Mesora Boris, bo ta buta e potretnan pa mi no? Buta e potretnan di nos muchanan ku a sobresalí aya na Kòrsou. Ku a bai pa kompetí den Sport Week aya na Kòrsou. E weganan interinsular di Kòrsou ku tres deportenan atletismo, basketbòl i vòlibòl a terminá fin di siman ku gran éksito pa Boneiru. Basketbòl Boneiru tim di SGB a sali di dos lugá ku medaya di plata pa Boneiru. Pabien. Vòlibòl tim di Kolegio Rayo del Sol a sali di kuater lugá den hopi bataya ku weganan hopi será. Ke men un pabien tambe pa e vòlibòl tim. Bo tin di e parti di atletismo ta tin sinku disiplina, tira bala, kore kuatershen meter, seisshen meter bula leu, ta tin. 60 tambe 80 meter sprint y relevo. Den atletismo tin cuater categoria, mucha homber nace na 2011 pa 2012. Domingo Perez a sali di tres lugar cu medaya di brons. Den mucha hombernan nace na 2013 pa 2014 ta Sun Winklar Delay. Winklaar a sali di tres lugá ku medaya di bròns i Bryden Oliana a sali di dos lugá ku medaya di plata. Den mucha muhénan nasé na 2011 pa 2012, Dwainisa a sali di kuater lugá. Den mucha muhénan nasé na 2013, 2014, Rihanna Smith a sali promé lugá ku medaya di oro. Ke men Boneiru a haña su oronan si. Den relevo Boneiru a sali di tres lugá ku medaya di bròns. Tremendo. Asina ke e weganan interinsular a kulminá pa aña 2024 kaminda a habriel na Aruba, sigui pa Boneiru i a terminá fin di siman na Kòrsou. Despues di a ranka sali bèk ku weganan interinsular aña pasá ku seis deporte, e aña aki a subiele pa nuebe deporte ku ta ahedres, dam, trèfbal, agroton, kruifutbòl, basketbòl di tres kontra tres di baseskol, basketbòl di tres bia voorgezet, vòlibòl i tambe atletismo. Un pabien na tur nos hóbennan. Di Boneiru ku a representá Boneiru na un nivel haltu. Un danki tambe na tur federashon, klup, coachnan i tambe sportleidernan di Indebon ku a sa di pone trabounan duru pa logra esaki. Na final un danki ta bai tambe na gobièrnu di Boneiru i e partnersnan ku ta Fundashon Wega di Number Boneiru i tambe Web NV ku a hasi esaki posibel pa e muchanan por a partisipá. Esei ta loke a sosodé den e parti di atletismo, Sport Week, ku tambe ka tuma lugá na Kòrsou. Tantu vòlibòl, basketbòl tambe ka tuma lugá na Kòrsou den e Sport Week. Normalmente nos haña resultado pa loke ta trata e weganan di vòlibòl, ku tambe ta drai zetá den fin di siman. E weganan di vòlibòl organisá pa Bovobo. Nan di bovobo ta drumí, du bovobo ta mal lantá ku tur hende kere. E resultadonan di vòlibòl di djabièrnè. Saludo pa Joan. E resultadonan tabata lo siguiente, tabata den e parti comercial, weganan comercial, akinan UPB, esaki ta UPB dos a enfrenta MPB nan den weganan di volleyball di djabierne. A bai sinku set nan hunga, no, tres set nan hunga, cual caminda e ekipo di UPB dos ta gana MPB den ku e skor di dos pa unu den e tres sètnan ku nan a hunga best of three. Tabata den e promé sèt akinan ku MPB ta sali gana UPB ku skor di 21 pa 13. Despues den e di dos sèt UPB ta bounce back pa gana di MPB ku skor di 21 pa 13. I den e di tres sèt desesivo UPB ta gana MPB ku skor di 15 pa 13 i UPB ta bai ku e viktoria den tres sèt dos unu riba ekipo di MPB. Despues tabata tin otro un partido ku a tuma lugá, esaki ta trata e partido di UPB unu. UPB ta ku hopi partidonan, hopi ekiponan ta partisipá kuné den vòlibòl. Tabata UPB unu a enfrentá FMB. Akinan, nos ta kere FMB ta van Fundashon Maria Dal, mester lo ta. UPB unu ta gana FMB ku skor di dos pa nada den dos sèt, kaminda ku UPB den promé sèt ta sali bai gana ku skor di 21 pa 19 i despues dal e ta dal FMB trobe Ku skor di 21 pa 12 pa asina keda ku e viktoria den dos sèt mes, dos pa nada. Ato e weganan ku ta bálido pa e parti di federashon mes, ku akinan tabata tin dos wega tambe ku a tuma lugá djabièrnè, tabata e Pink Power, Pink Power a enfrentá O-Girls. Ato nan a gana O-Girls den dos den tres sèt, dos pa unu. Kual den e promé sèt tabata O-Girls ku ta sali gana e promé sèt ku skor di 21 pa 16. Despues bo tin Pink Power ta bounce back pa bin gana O-Girls ku skor di 21 pa 17. I den e último sèt Best of three bo ta haña ku Pink Power ta gana O-Girls ku skor di 15 pa 10. Anto despues tabata tin otro un partido ku a tuma lugá pa loke ta trata e parti di weganan di federashon, tabata Saint Piratey a enfrentá The Island Boy, anto tabata Island Boy ku The Island Boy ku a bai ku e viktoria di dos pa nada den dos sèt, kual den promé sèt nan a gana ku skor di 21 pa 15 di Saint Piratey i den Pirate, Saint Pirate i den di dos sèt tambe The Island Boy ta gana ku skor di 21 pa 18 pa asina bai ku e viktoria. Esei ta E parti di djabièrnè ku tabata tin vòlibòl, tantu komersial i tambe weganan di federashon. Despues nan a sigui tambe djasabra, djasabra tambe ta tin weganan di vòlibòl ta tuma lugá, e kampeonato di vòlibòl. Bo tin akinana e resultadonan di djasabra tabata lo siguiente. Falcons, Falcon, a enfrentá Phoenix. Falcon ta bai ku e viktoria dos pa nada den dos sèt, kual den promé sèt nan ta gana ku 25 pa 18, despues den di dos sèt nan ta gana 25 pa 14. Let Move a enfrentá UPB. Aki si UPB a haña, pasobra nan a pèrdè ku den tres sèt dos pa unu kontra Let Move. Let Move a sali den e promé sèt, nan a gana di UPB ku 25 pa nuebe. Den e di dos sèt UPB ta bin bèk pa gana 25 pa 14 i den e parti final e di tres sèt aki nan Let Move di un wega pèrtá ta gana di UPB ku skor di 15 pa 13 pa asina keda ku e viktoria den tres sèt dos pa unu riba UPB. Despues bo ta tin otro un partido mas ku a tuma lugá djasabra ku tabata Quicksilvers ku a enfrentá. Greyfons. Ah, nòmbernan poko kompliká aki, Greyfons. Akinan ta ekipo di Quicksilver ta gana di Greyfons ku skor di dos pa uno den tres sèt. Kaminda e promé sèt a bai pa Greyfons ku ta sali gana e promé sèt 26 pa 24. Despues Quicksilver ta bin bèk pa gana e di dos sèt 25 pa 19. Anto den e último sèt Quicksilver ta gana di Greyfons ku skor di 15 pa 13. Esei ta e resultadonan ku nos a haña di vòlibòl ku a tuma lugá den fin di siman. Otro resultadonan ku nos a haña di otro dje deportenan ku a tuma lugá den fin di siman tabata e parti di futbòl di veterano 50 plus. Tambe a tuma lugá kaminda ku ta tin diferente resultado. Lo nos wak e komunikado di e federashon òf e komishon ku ta atendé ku e parti aki a manda pa nos. Nos mira e programa e loke ku nan a manda pa nos no ta habri. Si, oke, si el a logra habri. Ta asina ta ku. Djasabra 13 di aprel e weganan pa di e torneo di 50 plus a kontinuá na stadion òf mihó bisa na tereno di Elion Flores. For di sinku or di atardi ta tin un total di kuater partido ku a tuma lugá henter e parti atardi bai ku e anochi. Kaminda bo ta tin e promé partido ku a bai e anochi ei tabata ta ku Rincon Vets a enfrenta Champs sinku or djatardi, cual Champs sin duda ta bay cu un victoria comodo riba e ekipo di Rincon Vets cu score di 7-0. E golnan cu a wordo anota tabata Garindo Rafaela cu a score tres gol pa Champs, Jair Bernabela cu a score dos gol y Jason y Glenn Bernabela tambe a score, cada un a score un gol. Y esey tabata e score cu tabata ta tin. Tambe bo ta tin otro partido di futbol cu a continua, tabata Arriba Peruca enfrenta La Fama. Akinan tabata ekipo di La Fama. Nos mira ta kiko nos ta mira aki. La Fama a gana di Arriba Peru. Nos mira e score, nos no mira e score butal, e score ta butal un poko kompliká aki. Pero nos check esei pa bo, pero di Arriba Peru e pase nos e wega aki a sali 44 pa Gachi a score dos gol. Nos mira, Gachi a score dos gol pa La Fama, Manuel Barandiga y Albert Yanga y Ariba Peru ta Fortunato ke Mendes wega la sali 4-1 pa e ekipo di La Fama. Despues tabata tin otro un partido ku a tuma luga, esaki tabata SV Deportivo ku a empatá ku Tero Blanco na sero gol i e último partido a bai pa SV Hubon ku a enfrentá Vets United i Hubon ta gana ku skor di 3-0 via di protest nan ta gana e wega ei 3-0 di Vets United. Esei ta e resultadonan dje weganan ku ta tin di 50 plus. Nos sigui wak akinan tambe nos ta mira ku Loke ta trata con e standing ta n'e momentonan aki ta lo siguiente, Champs comodamente na prome lugar cu 21 punto, sigui pa La Fama cu a bay e di dos puesto awor cu 15 punto, bo ta sigui pa Deportivo cu tin 13 punto y Rincon Vest cu a keda cu 11 punto. Bo tin Tera Blanku na di sinku lugá ku nuebe punto. Tambe bo tin Hobon ku a yega ta pará na di seis lugá ku ocho punto. Ariba Peru ta na di shete lugá ku tres punto i den bòm bo tin Vets United ku skor di sero punto. Ekipo di Vets United. Esei ta e situashon ku tin den e weganan aki. I bo tin tambe, laga nos wak mesora, bon, kompletamente e komunikado aki ta, e komunikado aki ta mandá, ta tur kos bo ta haña mira riba dje, kon nos tin e parti di e máksimo goleadornan pa loke ta trata e kampeonato 50 plus, ta ku esun ku ta na kabes awor aki Ku mas tantu gol den e torneo ta Elton Agusta di Deportivo ta pará na 12 gol. Ke men Elton no a skor gol den e wega di djasabra, el a keda pará na 12 gol. I djis su tras ei bo tin Jair Bernabela di Champs ku 10 gol i Jason Pourier tambe di Champs ku 8 gol riba su nòmber. Esei ta e tabla di goleador pa loke ta trata 50 plus tambe. Esei bon. Danki na e komishon, nan ta mandando tur kos pa nos zuiver zuiver aki. Bo ta haña tur lokual ku ta sosodé den e weganan. Tambe nan ta manda, nan ta laga nos sa ku e siguiente weganan ta tuma lugá dia 20 di aprel, djasabra awor, na vèlt pariba na Rincon. De ta bira e segundo buelta tambe ta ranka sali e dia ei. E segundo buelta ta ranka sali kaminda bo tin e prome partido di e anochi ei ta bai entre SV Deportivo i kontra SV Hobon. Den e prome partido ku nan hunga den prome buelta e ekipo di Deportivo a gana di Hobon ku skor di 2-0. Despues bo tin e di dos wega ta bai entre La Fama i Rincon Vets. Esei mi ta nos ta kòrda ku Rincon Vets a gana di La Fama den e promé buelta. Despues bo tin Ariba Peru ta sali kontra Champs, ta Champs a gana den e promé buelta di Ariba Peru. Despues ta mira riba e skema aki nos ta mira ku Real Rincon ta enfrentá Vespo. Dia 20 di aprel e wega ta programá pa hunga Real Rincon kontra Vespo riba e skema ku nos ta mira aki. I tambe nos tin e último wega ku ta bai entre Terra Blanku i Vets United, kual Vets United a gana di Terra Blanku den e promé rònda pero nan a pèrdè e wega pa protèst. I asina pone ku Tera Blanco a gana e wega pa protest den e promé buelta. Nan ta bai topa otro atrobe djasabra awor. Biniendo bek riba e wega di Real Rincon kontra Vespo, nos ta kere ku nos a komprondé ku tin un mal komprendementu pa loke ta trata e wega ei. Nos ta bai tin hendenan ku tras di henter evento di djasabra aki djabièrnè nos tin nan den nos programa. Kaminda nos lo bai kòmbersá ku nan i nan lo tambe lo trese nan punto dilanti i tambe asta un parti di desgusto yammer di henter e situashon aki. Ta kosnan ku ta pasa, anto tambe mester nan trese nan dilanti pasobra ta un kos nos a komprendé ku tabata planifiká pa basta ratu kaba i tòg no a wòrdu kristalisá òf no ta bai kristalisá mas, yammer si, pasobra ta algu grandi ku nan ta kere hasi pa un deportista, futbolista ku a hasi hopi den e mundu di futbòl tempu di su époka ku a militá den tur e dos ekiponan aki, tantu Real Rincon i komo Vespo, i e ta kere hasi algu na honor di e su. Di partisipá ku el a hunga tantu den e dos ekiponan ke ta kere hasi algu riba su fecha di kumpleaño, kere hasi algu ku no nos ta bai tende di nan mes dja djarason ora nos tin nan den programa, nan mes lo bai splika e henter e desaroyo rondó di esaki tambe. Keda pendiente p'esei. Esei ta e resultadonan i tambe henter e programa pa loke ta trata 50 plus di tantu fin di siman ei i e siman ku ta bin aki djasabra awor dia 20 ora nan ranka sali ke di dos buelta. Sigur sigur ku un torneo tambe ku ta drei zeta i sublime. Para ketu tambe e e Ambo! Oris, bo ta ei? Mira bo na stadion ayera. Bo ta ei awe si, bo ta ei? No, pero ayera, ayera tabata un manien Flamingo ta bin todo por todo pa bai kas ku e tres puntonan, tres punto mas, pa asina nan akumulá seis, tres ke men akumulá seis punto riba e tabla di loke ta trata buelta di seis. Flamingo ayera ta enfrentá ekipo di SV Estrella. Ayera tabata e di kuater partido pa loke ta trata buelta di seis. Flamingo kontra Estrellas. Flamingo ku ta bini di un viktoria di dos nada kontra Independiente. Kontra Estrella ku ta bini di un derota kontra ekipo di Real Rincon di skor di 6-1. Ayera Estrella ta bolbe haña un goleada serka e muchanan di Atletico Flamingo, muchanan di Johnny Leoneta, Iron Rosario, Karel Domacassé, Max Sumter. Nan ta kontentu di nan alma pasobra e ekipo ta drai zeta. Hasta nos a tende triangulo zona den den stadion ayera, ta kere triangulo ta di Berna. Un saludo pa Berna, un saludo pa Berna completo. Berna ki ta traha un sopi no. Hey ko! Para keto. Si, ayera den e partido entre Flamingo y Estrella tabata ekipo di Flamingo ku ta sali bai ariba ku gol di Farson Reina na di 40 minuut ta score e gol de partido, prome gol de partido, pa asina manda Flamingo adilanti uno sero y despues esey tabata prome cu half time. Na half time e partido ta bay sosega uno sero cu Flamingo dilanti y manera ke di dos tempo a cuminsa na di 53 minuut Farson Reina un bia mas, den tribuna bo ta tene nan grita papi ban papi, un saludo pa E mama di Farson Reina, Fabiano, amo. Farson Reina ta score su di dos gol e anochi ei. Anto bo tin despues un rato na di 67 minuut e hungador cu su di cu su level ta mucho alto pa Boneiru. Ami no sa ta dicon e ta na Boneiru ainda. E mes ta bisa cu su level ta mucho alto. Ku ta Freygen Mitchell ta skor e di tres gol pa Flamingo. Atletico Flamingo bai ariba 3-0 den un tremendo hugada kaminda ku e ta risibí un paso, un pase mei mei kasi riba e punto pinal aki ke men mei mei di punto pinalti ku e liña di doelgebied grandi. E ta risibí e bala ku tur su tempu e ta tuma, e ta dominá, hisa kara wak unda e kiper ta posishoná, schuif e bala for di alkanse di e portero ku tabata gulu den gol e momento ei. Asina e skor a bira 3-0, pero kos no a kaba pasobra siguiendo den e hugadanan bai bin mas o menos na di 62 minüt. Abo Ibis e Rose tende am, papa y Senia. E persona cu bo di bo pone sinta den sala na cas combersa cune. Papa y Senia ta subi riba e banda drechi cana bin paden drenta. Ay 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 am, papa y Senia. Y e ta fusila e portero un bia mas pa asina si wega 4-0. Despues un rato atrobe e mesun papa y Senia. Papa y Senia ta bay laga nan, e ta manda tur hende bay cumpra pan sin sen. Papa y Senia ta bin, no, esun di e gol ey el a yele di Freidjen segun mi hom. Freidjen ta cuele, hisa buta manda nan bay cumpra pan sin sen, bira bin djaya banda, nan e ta mira papa para ey, nan e ta como buta e bala pa papa, papa ta yega cu su pia robes ey, a la estilo jinga laga jinga e ta manda e cos ey den net pa se wega 5-0. E gol a cay na di, laga nos wak di cuanto minuut e gol a cay, na di 77 minuut segun mi e gol a cay. Ami ta bay bisa, papa un dia no, bo hinca un gol no, na di 55 minuut, nan ke no mi ta wak cu mi por regala bo, duna bo un premio. Un dia, na di 55 minuut papa Isene tin cu hinca un gol un dia, number di su camiseta, jinga laga jinga. Nos tin yamada, yamada, feliz atardi, bon siman, bo ta den aire. Randy un bon tardi, tambe bon tardi na Boy. Randy, bo sa kico? E ta duel mi hopi pa motibo cu e tio di Ajax, no, cu ta Cecilia. E homber a priminti mi sigur cu Cecilia ta keda ATC. Anto awor cu mi ta mira Cecilia ta hungando den Estrella. Estrella, mi no ta e ta haci nada. E tabata un goleador di ATC. Mi kere tene un comentario di bo of di un fanatico di Estrella of di Ajax me. I ku mi ke sa kual i Ajax ta bolbe kas bèk. Ah, Mi bon. ta mi ta skucha bo. Ok, bon. Esei ta Ibis Rosa. Ibi, ki mi por bisa bo? Awor, tur ora bo ta bisa, ta butamento di sèn riba mesa, ku ken, ku pagamentu, ku tòrnu, ku bolbe, ke sea. Ku konei. Awor, mi sa ke ora nan ta bai pasobra nan ta haña, kaminda nan ta bai nan ta haña, anto kaminda ku nan ta nan no ta haña. Anto nan ta mira ku tin hopi, anto nan no ta haña, anto nan lo ta bai kaminda ku nan ta haña. Ami no por bisa esei, mi ta kòrda bon i mi ta gewoon mi ta papia un kowa komo de, mi ta kere lo ta bon pa bo puntra e tata di, mi ta refer mi ta kere bo ta referí na Aquino Cicilia ku ta move awor aki den e e ekipo di Estrellas. No, dai John ta na Juventus el el a bai. Paso ta kon lo bo a bai papia ku bo brochi aki. Ha, bo. Ke men di no ta Juventus so ta buska e hungadónan di ATC. E otro timnan tambe ta buska e hungadónan di ATC. Awor dikon? Paga nan ta paga nan Ibi ta hopi bisa mi. Bo mende? Ta hopi bisa mi ta dikon Aquino Cecilia a bai Estrellas. Bo comprende? So te cabina cuminsa cu Estrella no tin sen. Estrella no tin sen. Nan no tin un depchi. Nan ta lucha, nan ta bringa, nan ta traha. Asina mes, nos a comprende cu e hungadornan no ta bay train tampoco. Ta coachnan mes a bisa, e coach mes a bisa cu e hungadornan no ta bay train. Nan tin veld, pero nan no ta bay train. Anto tin team den campeonato, den buelta di seis, no tin veld pa nan train, anto nan ta yega ni train. Haan, nos ta papiando di Independiente. Bo ta sa esey, Ibi? Ibi, bo ta sa esey por ta ATC por yuda Independiente cu veld pa nan train cu cosa. Pasobra bo tin un team cu ta den federacion di FFB, cu ta e organisacion madre, e organisacion oficial cu ta atende cu futbol. Tin un ekipo di dje cu ta den buelta di seis, ca traha duro yega den buelta di seis, nan no tin veld pa nan train. En de bon. Wake up, lanta riba, e cosa aki no por. No por. Imposibel tin un team di futbol, no tin un team, no tin un veld pa nan por train mescos cu tur otro equipos. Nan a nos no tin cu mira e cosa aki como algo di discrimina, anto no bin bisa ta paso ta Renny ta independiente, anto nos ta papia ban gobierno e cosa aki no por. No por. Un por ta asina ku bo tin un ekipo den buelta di seis, e por ta den buelta di diesun kua buelta ke ta, anto e no tin tim pa train. Anto e ta bai ta kore na vèlt ku tur su hungadónan den baki pikòp ku bùs ku tur ko pa buska vèlt pa train, anto ta ninga nan vèlt pa train tambe. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Renny, bon Sí. tardi, bon siman. Bon siman. Ta bo bai ku Aquino o ta bo manda Aquino Estrellas? No, no, puntra Ibi, pasobra si ta asina, si ta pagamento di cos, anto mi a kere cu Ibi ki tin balente sèn, ke por cumpra calke hungador cu bo ke. Esai nos por bisa awor cu no. Tende ki Renny. Sí. Mi a yama bo pa bo hala bo palabra tras locual cu bo caba bisa cu Independiente no tin tereno p'e tren. Mi ta corda cu nos tabatin un reunion na un hotel cu Indebon, anto caminda cu Independiente mes a pidi p'e haña. Alipio, bo por djis bai radio un tiki? Un momento. Sí. Sí, Independiente mes a pidi p'e haña e veld di Pali Tamarijn pasobra aynan nan a ofresé e ekiponan. Anto a keda pone generator aynan i Independiente ta bibo komo ku nan a pensa asina ku haña yebra ayanan anto nan lo ta e promé ekipo ku lo bai skohe aynan. Independiente tabata train na Noord Salia y mi a kere cu nan mes lo a busca problema of ta con mi no sa. Anto Independiente tin tereno na Playa. Nan mester train despues di Juventus. Ke men Independiente tin tereno. Ewel no nos no por bisa ku Independiente. Ato ki dia esei Juventus ta train na playa ato despues pa nan train? Nan train riba djaluna, Juventus train riba djaluna ku djarason. Anto mi sa sigur ku despues di Juventus nan mester train. Ewel nan nan tin tereno. Ok, awel si ta asina nos ta hala nos palabra patras, ato nos ta bisa tur hendenan ku ta bin bisa nos ku Independiente no tin tin pa nan train, no tin vèlt pa nan train, anto nan mester buska e informashonnan korekto promé ku esei. So ta informashonnan ku nos a haña, anto asta mi a komprendé den e kaso ku den un entrevista ku nos mes tabata tin ku e direktor tékniko Ku di Independiente ka trese esaki dilanti ku nan no tin tereno pa nan train, nan tin ku buska tereno. Anto si anto e ora un hende ku por duna e kos sigur sigur ta indio. Ta indio. Indio ku transa dion, indio sa sigur sigur i ta indio a papia ku nan i indio a pone nan na ora, a pone ora pa nan i bisa nan kòrda bon ku nan mester kumpli si. Nan mester cumpli. Sí, eto e kiko ta e cos cu nan mester cumpli cune? Esey ta injo mes tin tin bisa den hende ori. Ah, wel bon, paso ori ta loke cu nan tin cu cumpli cune, ta tur team tin cu cumpli cune ori. No, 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 esaki nan ta otro cos. Ah, ok. Pasa bon tardi. Bon tardi. Pasa bon tardi, Alipio Gulo. Mi ta kere si tin cos pa cumpli cune pa usa tereno di bala, anto ta tur team tin cu usa, mester por cumpli cu tur e cosnan cu exigencianan cu tin tambe. So nan, nos a trece informacion dilanti, pasobra te DT mes di Independiente a bisa cu nan no tin tereno pa nan train na dje, y ta tin mas informacionnan cu ta bin di hende, mi no ta bay menciona nomber, cu tambe ta bisa mesun cos, Ku nan no ta tin tereno pa tren i te asta ora nan ta kore pa buska tereno pa nan tren òf ku nan ta yama wak ku nan por haña vèlt pa nan tren ta bisa nan nan no tin vèlt anto despues un ora promé òf dos ora promé ta yama bisa nan ku nan por hasi uso di e tereno anto nan tin kore bai buska tur hungadónan pa nan bin tren pero en todo kaso Independiente ta den buèlta di seis Ku tereno o sin tereno ta un sakrifisio hopi grandi ku esaki ta pa un ekipo ku no ta train tòg e ta den buelta di seis. Ora ku nos a bisa mester traha promé divishon ku segundo divishon awor ta kon ta hasi ku e ekiponan si ku ta train ku tin tereno pa nan train anto ta bai haña goliada anto un tim ku no ta train si no ta bai haña goliada. Ora ku e tim mes train no Boris. Kòrda ke tem treta, ki ta pasa? Amo, mi ta kere Dios sa ta esei nan lo tin miedu p'e tin mi haña tereno p'e tren, pasobra sin tren mi e bon por golié. Kòrda ora ke tren. Shonnan, awe tin wega di bal atrobe, awe ta Real Rincon kontra Vitesse. Pero ke para blou a baha ku kennan di hòmber ku ta hinka hopi gol, ka hinka gol bai, e ta ta riba e tabla di goliador, el a bai laga e tabla di goliador i nan a bafa e avion, shonnan. El a bafa e avion. Un saludo pa Rudy Cicilia cu ta gran fana tabata gran fanatico di Real Rincon. Awor cu el a bole bira fanatico di Real Rincon pasobra e e para blauw a baha cu e persona cu ta bin pa cue e trofeo pa di seis bia den Real Rincon of huntu cu Real Rincon cu tambe ta manda busca su muchanan di tur tempo pa milita den e ekipo. Un saludo pa Rudy Cicilia tambe pa Arton Cicilia cu ta bek na Boneiro. Anto pendiente di mas hungador cu nos a comprende cu tambe ta na caminda. Asina tambe nos tin Shona Weggy Bala Benochi Vitesse un saludo pa Tio Pepe. Awe tio Pepe ta buta Hulk, awe el a buta Tiger, berde berde. Bo yega mira Tiger berde den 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 oerwoud? E di antes ya, oye ta straño. Nos tin ken mas? No, nos tin yamada? No. Ah, un saludo pa Nochi Willem tambe, ta drenta aki den. Nochi tambe ta sigui Facebook, hopi de cerca den mundo di futbol, no. Tio Pepe pone ta pone Hulk un par di siman pasado el a lanta buta un tigre berde berde mi sa ta na unda el a bay saka e tigre ei mi a verwagt tigernan ku bo ta haña nan kolor blanku ku pretu of oraño ku pretu ku kon nan e aweli ku nan el a bin pa kore trai Arton el a bin buska un tigre berde pa kore trai Arton Arton Sicilia nan bay stadion awe nochi. Bai wak wek e bala ta wak e tiger berde ei ke ta kore trai Arton berdad. Bai wak e tiger ei. Nochi bo ta bai stadion? Si. Si, stadion. Si, si, stadion Antonio Trinidad. Es no, es un playa, no sa ki ta pasa kuné ainda. Bo haña niun informashon ki ta pasa kuné anochi? Nada, nada ainda. Ta tin un gobierno sintá promé por a duna informashon en un por a bisa ku e stadion ta keda einan, en por bisa ku e stadion a bai. Awor a bin un di dos gobierno esaki no ta papia mes. E no bisa nada mes, nada, nada, esaki no ta bisa mes. Bo ta pasa rondó, awor ke mi a mira klenku ta pa stadion e klenkunan ta. Bo a mira nan amanecer un parti pafó un cura boshi klen cu cu tur e ta klen cu nan ta buta na stadion? Na mi no sa no puntra nos ta puntra loke nos sa si cu tin weki Si pero no a chima loke si nos ta mira tin weki foli el a bira stadion di foli beach foli tur esey por ta nos ta hay un piscina tambe eynan. Tennis di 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 beach tennis, beach futbol, beach tur e konai tambe tin no beach si beach beach den sentro di Kralendijk Kralendijk ta ta kanti beach toh e wèlde ta bon no den stadion di di beach soccer, beach volley, beach tennis tin mas beach. Dure Nacional, nos a yega na parti final di nos programa. Nos a tin mas noticia, pero nos ta warda nan pa mañana esunnan internacional. Y nos por cuminsa na bisa bo ken ta Bayer Leverkusen. Pa prome bia den historia Bayer Leverkusen ta bira campeon di Bundesliga aya na Alemania. Mañana nos ta sigui bin cu mas den informacion ey pa bosnan. Fanaticonan a goza un mundo ayera. Ora ku Bayern Munich ta a skor e di sinku gol ei kaminda den paga tur lus pa tur tim. Asina ei. Danki Shona, nos ta sigui mañana nos ta ei bek. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm, a lora banda di Punta Blanco Chicken Farm, a topa nochi Willem ta cumpra tres galiña pa dies dollar, mi di cune, nochi pero bo tin gai tambe, bo tin gai tambe hunto cu nan, nochi dici neki, no, ora bo coge gai bo tirele den weye tambe ta bira galiña, ke men bay busca bo galiñanan, tres galiña pa dies dollar na Punta Blanco Chicken Farm, cu galiña crioyo, crioyo, bo mester nos den luna di Rincon. Ta luna di come galiña stobá, galiña hasá, galiña kiko, tur sorti galiña bo ta cumpra, corda bon e gai bo ta bente den wea tambe ta bira galiña. Yama nan na number di telefon shete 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 sinkuenta diesdos, esei ta number di Punta Blanco Chicken Farm, of bo ta bai aya nan mesora cerca Wing tambe cu nan ta bisa ta Wing Webu, bo ta bai cerca Wing bai busca tres galiña pa dies dollar. Anto ora bo kabi buska bo galiña di tres dòler, bo mes sa si bo no haña mashá, bo ta lora banda di Omira's Snack nei. Na Omira's Snack nan tin galiña tambe, bo ta haña galiña stobá awe, e galiña stobá, bo ta haña bonchi kòrá, nan tin pork chop, nan pork chop den fòrnu awe. I tur bo ta haña nan ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku a la sea su so òf ku spinashi, esei ta e batata machiká. I tambe bo ta haña bèrdura herebé òf salada bèrdè. Esei ta na Omira Snack. Ami ta na Omira Snack mi ta kome. So bo sa mira mi kara bira mayon pasobra ta na Omira Snack mi ta kome. Te mañan ku Dios ke. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt T'ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick t'ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Abri di. djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di vra vra vrum vrum. Ta hopi ten matuma pa mi crie cabritonan, Awi cuminda cu dia maduna e bestianan, Sperando cu un dia cu mi por saboria Esun di mas bunita den tur e bestianan. Den pa bira pututu y m'a dicidi Cu esun di mas bunita mi mester saborie. Pero pa mi sorpresa riba un dia m'a ripara Cu esun di mas bunita Esun di mas precioso No a regresa So ba come telembedede Mi cabrito bon soba Antes sopi cabrito Antes sopi cabrito Pero si bo no a crie Si bo no a cumpre Pa dia di rincon Pero ki mi chivo cu mi bestia Bunita bestia tabata Masha bunita tabata Es un dolor bo a causa mi. Ay, laga mi yora mi cabrito. Hasta den famia tin masha dolor. Algun amor no a cuidele. Ay, ta foi chiquino sa mamele. Mañana bo curva cu mi bestia. Pase un boli el va mandela bo. A mi famia va invita. Pa cu vizinha nan va saborie. Pa tu amigo nan bo a come. So va come telembedede mi cabrito bon soba. Antes sopi cabrito. Antes sopi cabrito. Ando nunca cria bestia. Nunca m'a mirabo na cunucu. Nunca m'a mirabo na cunucu. Dame cabrito, dame a crie. Dame cabrito, dame a crie. Va criando, va cuidando, va criando, va cuidando. Agora combo que come, ta combo que saborea. Web Boneiru ta partisipá tokante interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou, djamars, 16 di aprel, di 8 or di mainta te 2 or di atardi, na Sabadeco Crown Court, Sabadeco Crown Villas, Sabadeco Crown Keys, Sabadeco Crown Ridge, Sabadeco Crown Park i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Let's do it together. Un sangura pica mi net na mi man. Un sangura pica mi si net na mi man. I awor mi curpa a cuminsa grawata. I awor mi curpa a cuminsa grawata. M'a sinti un keintura. A cuminsa menasa. Den pio bida. Sangura ta aumenta. E por si bo malo. Riba cama benta. Cierto caso di dengue. Por ta hasta mortal. I un grawatashi. Cu tin mi cansa. Pa preveni sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kos di sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti pa sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. No ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusa i tambe resiklá. Awor ta ora hasi bo bos. Tira sushi, den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi, limpi. Dia di Rincon, ta na caminda. MCB ta celebra. Identidad cultural. Proclamando 35 aña di Rincon. Den un mundo digitalisá i globalisá. Mantené kultura bibu den wòrdu influensiá. Boneiru ban uní i selebrá. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, biba BMCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna diesinku di april. Un bon siman pa uni tur, corda semper nos lema bai pa bo soño, si bo tin ambicion bai p'e, un ta tur ora bo ta logr'e mesora, pero bo ta determina, bo ta carga bo responsabilidad y bo ta haci tur loke ta na bo alcance, bo ta logr'e. Tin mas lia cu otro, pero logra bo ta logr'e sigur. Un feliz siman pa uni tur. Nos invitado awe ta Ben Oliana, caminda nos a combersa. Nos a palabrá siman pasá djaweps ku nos ta kontinuá ku henter e tema di bibienda aki riba nos isla, ku ta un di e temanan ku ta halando hopi atenshon, ta un di e temanan laga nos bisa ku ta preokupante den diferente aspekto si bo mir'é, falta di bibienda, bibienda karu, bibiendanan sosial, enfin un kantidat di kos ku ta nesesidatnan básiko di kualkier komunidat i nos ta kontinuá kuné. Nos ta e papia awe. Un tiki riba e woondeal, nos ta papia riba e posibilidat ku si Fundashon Kas Boneriano tambe lo por hasi uso di fasilidatnan ku merkado hulandes, europeo ta duna pa loke ta trata korporashonnan, institutonan ku ta traha kas einan. En fin, nos ta papia benta, kompra di kas ku ta bini si òf no, un maneho nobo pa huurkoop, etcetera. Tur diferente kos nos por bai riba dje. Ben, bon tardi, bon bini serka nos pa nos kontinuá ku nos tema, pa nos rònt e af awe den un manera, manera nos ta hasié. By the way, bon reakshon riba e programa di djaweps, hopi hende ta kontentu ku bin hopi klaridat, papia kos manera e ta, and that's it. Esei ta interesante, so skonde kos di niun sentido. So ta sali na kla tòg. Sigur, nochi bon tardi, laat nos skucha esnan bon tardi. Boneiru den dies aña a pasa den un desaroyo hopi hopi aselerá i di kual tambe ku pa falta di laga nos bisa un maneho, un vishon kla baña riba merkado di vivienda hopi spekulashon, hendenan a kumpra kas, hendenan a traha kas, en todo kaso el a bai rocket. Kaminda preisnan di hür a sali kompletamente fei man, kaminda bo bo por haña kas kumpra, sorry, hür na un manera desente. Al fin al kabo, aña pasá Minister Hugo de Jonge huntu ku OLB a disidí pa hala e handrem, òf a lo ménos sende un lus un kaminda pa mira ku nos mester organisá, reorganisá henter e maneho di bibienda. Promé ku esei ta tin un woningbeleid na Boneiru, tòg? Ku un visi. Esei ta tra, bo ta kòrda di kua aña ta trata? E basta aña pasá, hopi aña pasá. Pero esei no tabata papia di kantidat di tramit di kas, en prinsipio. Si, segun mi si tabata tin un plan. Tabata un plan. Ke plannan nos a kuminsa segun mi ke sinku shen kasnan. Esun ku bo ta hasiendo ora aki. Aktualmente. Tin un visi, pero un visi su e tabata pa sinku aña. E sinku aña pasa. El a hasi su, el a haña su tempu. Si. E woondeal a nase for di kua nesesidat? Loke mi a kaba di deskribí awor ei, falta di kas, kas karu. Tabatin un convenant prome firma entre Boneiru, BZK, dus Hulanda cu FCB. Aiden tabata ancra, nos a traha sinku shen cas, nos a fia sen riba mercado traha sinku shen cas. Gobierno di Boneiru lo zorg pa infrastructura cu tereno y Hulanda lo bay zorg pa e verhuursubsidie. Esey ta tempo di Knops? Tempo di Knops. Tabata un discusion, tabata un discusion basta pisa na momento cu Nan a bisa ku lo ta bon pa un Hulanda traha e kasnan, a nos ta beheer e kasnan. Korekto, e nan a bin un diskushon. Diskushon basta bisa entre fundashon ku señor Knops i ku ora ku nos a mustra ku no, dikon nos mes por. I nos a yega na akuerdo ku otro i nos a nos mes a mustra ku nos por, nos a fia e sènnan pa nos traha e kasnan aki. Despues di e woondeal ei òf e e konvenant ei, A bini e woondeal. E woondeal a nace na momento cu mescos cu Hulanda tin por basta problemanan basta serio pa loke ta nifica cas. Nan ta papia di un miyon nan mester trae. Si, basta cu ta cu ta hopi, cu ta hopi cas. E y tambe e gobernant ta cabando, e gobernant ta caba, nos mester caba cu e cas na 2025, pero e gobernant te cu 2030, pero gobierno a cumpli, nos tin cu bisa te cu awor aki. Perfectamente loke cu nos a palabrá, nos haña tereno, nos a ricibi nos sènnan pa traha e infrastructura di gobierno ta riba nos cuenta, nos haña nos sènnan corectamente, tur loke cu a wòrdu palabrá a cumpli cu ta cumpli cune corectamente, Hulanda ta paga su verhuursubsidie na Fundacion Casa Boneriano, via gobierno di Boneiru nos haña nos sènnan riba nos cuenta, e palabracionnan ta bay bon bon. Dus e ta cabando, e ta cabando mirando cu Hulanda tambe tin un problema. Anto e ora e minister Hugo de Jonge a bisa e ta bay traha un deal tambe cu Boneiru la ta trae na Hulanda pa hopi di e gemeentenan ay y Boneiru tambe el a bini el a el a traha un deal of a firma un acuerdo cu un deal pa Boneiru. Den un deal ta ancra ta ancra den un deal por atrobe e ta e ta firma ainda gobierno di Boneiru pa tin bon splicacion hunto cu Na Hulanda nos a firma un adhesieverklaring, nos no ta kier a firma e e woondeal pasobra nos a bisa mirando loke ku tin den dje, pa nos mirando e sifranan i e eksperensia ku nos tin e ta difisil pa bo logra. Ta bon bo splika esei. E ta hopi dificil pa bo logra. Si bo bisa mi como un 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 woningcoöperatie of un fundacion Gas Boneriano of un project ontwikkelaar, pasobra e casnan cu ta bay traha aki ta shete tereno gobierno tin na Kila Boneiru, na Rincon tin dos, aki tras nan cu ta, como nan yama aki lugar? Cabida Djabou? Aki tambe tin un tereno basta grandi, e ta un par mas, shete tereno. Anto ei por traha un par di kas riba nan. Kita un par? Segun mi na Rincon awor ke traha 47 Pero total? plus. Total. No ta 2124 si? No no, total si mi no ta erá ta shete shen pico. Por traha riba e shete tereno? Si, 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 si mi no ta erá, shete shen pico. Ok, si, mas o menos, ok. Ongeveer. Hulanda ta paga pa kada un kas 15000 euro. Antobra esun ku hasi e trabou e ta haña e tereno di gobièrnu di Boneiru, e mes ta paga infrastruktura, e ta traha tres kategoria òf ku kuater, te ku kuater, pero na momento ku nos a nos a firma nos a kere tres kategoria, unu, kas sosial, Te ku ku e liberalisatie si, dos, kas ku na bo hür riba merkado te ku un prijs di mil, Un pa mi shei setenta i tres bis'é, mi bis'é perfectamente, pa mi no faya un algo asina, no mas ke esei, e ta unu unu nuebe ocho. Ah, ma ke ta unu shete. No, no, unu unu nuebe ocho ta, anto e por traha kas pa bende bou di liberatiegrens ta 225 mil dòler. Esei ta e tres kategorianan. Despues nos a komprondé E proyecto ontwikkelaar tambe por traha un cas di cinco shen, seis shen mil dollar bende. Tambe e por, e por. Pasobra trinta i, si mi ta 61% mester ta casnan social, e diferencia ta casnan cu e por bende riba mercado bende bende nan caro. Esai ta e palabracion. Nos cifranan ta bisa cu e no ta posibel. Kico no ta posibel? No ta posibel si ami mes tin cu paga infrastructura. Ah, ok. Anto mi ta ricibi 15.000 dollar di Hulanda pa infra. Pa cada cas. Pa cada cas. Anto mi tin bende e casnan aki pa e prijs cu ta bisa, nos cifra ta bisa cu e no ta posibel. Como digo? Cifra ta bisa actualmente pa cada un cas infrastructura ta laba den su 25 pa 30 mil dollar. Un cas. Un cas, ya. Un cas. Como digo? E nan a bidi 5.000. Dus loke bo ta puntra ami pa mi hasi komo fundashon mi no por hasié. Ami no por bisa danki. Nos a bisa nan ok mirando sifra nos nos ta di akuerdo ku mester bin mas kas na Boneiru. Si nos ta di akuerdo kuné ta bon kos. Boso uitgangspunt solamente nos ta di akuerdo kuné. Anto nos a bisa ku nos ta di akuerdo pa ku mester traha mas kas pero nos a bai mes bèk pa mustra ku e no ta posibel. Awor, e 61% ku ta kai bou di e sosial ei, anto mi pone den relashon ku esun ku e por bende te ku 225 mil. Difísil. Òf riba 500 mil, e por saka su sèn? E ta posibel, pero e ta posibel, pero 34% bo tin ku traha e kasnan basta karu nochi. Si no? Bo tin ku traha nan, bo tin ku gana basta sèn, ora bo mes a paga infrastruktura no. Bo tin ku ta negoshi bo ta hasi. E ora ta negoshi, e ora ta fundashon, ora bo no sa e merkado kon e ta. Aktualmente merkado ta bon pa bende kasnan karu. Si. Aki dos aña mi no sa, otro aña mi no sa. Ami ta bin kore un risiko. Risiko ei ami no por kore komo fundashon pasobra si e si mi no por bende kasnan e preisnan ku mi kere ku mi por gana sèn Pa bo paga. Pa mi paga bèk mi ta kore risiko anto mi no por kore risiko. Dus e ta e ta e ta e ta keda algu hopi difisil e ta hopi difisil. Awor si nan a bin kuné ki research ta hasi ku tin potensial pa hasié tòg? Wak. Nan nan ta stèns ku tin un nòchi ku kapital Of un jo ku kapital ku si ta bai den e aventura ei? Bon pregunta. Pasobra foral mi ta wòrdu ku esun ku ta bende pa mei mion. Esun ku tin ku kumpli ku e 61% di kas di pueblo ei. Sai. Ei ta e doló. Ei ta e doló ta. Si. Anto e doló ei ta fundashon. Pasobra ta ei den mester ta. Sí. Juist, anto ei doló ta, anto ami no por. Anto nan a bisa e ora, pero ok, bo por kumpra e kasnan for e proyekto ontwikkelaar, esun parti sosial. E 61%. Sí, mi por kumpra nan. Mi por kumpra e kasnan, pero delantá mi ke bisa kaba e kalidat di kas ku mi ke, e tipo di kas ku mi ke, anto ki preis mi ke paga. Paso mi no por bai invertí sèn di fundashon hasi un proyekto den La Riku kaminda mi por traha mas barata. Esei no ta e pensamentu. Sí, pero voorhands bo sa ku lo bo por traha, bo por, sorry, voorhands bo sa ku bo no a partisipá pasobra 15 mil ta muchu poko, e e hòmber ta bobo, e ta bay ke 10 mil ke falta den e verkoop. E ta bay ke un kaminda pasobra e ke tin su sèn. Sí. Pero diskushon a bini entre entre funda, e diskushon tabata basta pisá no. Sí, sí. Ta a bini diskushon entre e hendenan ku mester hasi e trabou. Sí. Ta un consultor nan ku a wòrdu Ku a trae, sí. A wòrdu ingehuurd dor di Hulanda. Sí, oké. I Boneiru. Sí. E desishonnan tabata pisá. Nan tabata desishonnan dushi. Kuminsá nan wak e pensamentu ku bosnan tin por ta bèrdat na Hulanda. Pasobra un tereno na Hulanda no ta un depchi. Ta hopi sèn nochi. Na Hulanda pa bo un tereno no ta. Akinan men tereno sin gobièrnu por nada. Pa bo traha e kasnan sosial. Sí. Na Hulanda kada un tereno ta ta milioen bo ta paga un tereno. Akinan e tereno no ta bali milioen. Te ainda. Ja. Aki na Boneiru te ainda. Sí. Dus bo pensamentu, bo bo uitgangspunt ku bo tin den bo pensamentu ta otro for di mi. Anto nos a bisa ku no ta posibel. Pero un rato nan bin bek. Ora bo bisa bo ta e tereno por nada. E tereno tin un balor. E tin un balor pero. Pero pero e erfpacht tampoco bo no ta paga? Sigur no, esei mi ta paga, pero. Esei ke men? Sí, esei mi ta paga, esei mi ta paga, pero e tereno ora ku nan pas'é na gobièrnu, gobièrnu ta dame for for niks. Mi ta mi ta hañ'é por nada, pero erfpacht sí mi ta paga. Bo ta paga gobièrnu? Mi ta paga gobièrnu, tur aña mi ta pag'é keurig, mi tin ku pag'é. Oké, oké, esei mi ke men, no ta limpi limpi por nada. No, pero ban kue, ban kue un tereno na nos aña na. Pero na Hato, por ehèmpel, bo tin ku paga shete i mei. Vierkante meter. 6% di shete i mei. Di 6% di 12 i mei. Era ami kas ta na Hato. Sí. Mi ta paga 6% di e balor di e kas, di e balor di e tereno, ku ta 12 i mei pa vierkante No, si wak, nos, segun mi na Nikiboko mi sa fik ongeveer kabes ki nos ta paga 60 cent pa, no, 30 cent pa vierkante meter, erfpacht. Plus ku nan a reevaluá tur e tereno na 2018. Esei nos fundashon ta paga pasobra bo nami ta 60 aña largu, nan a hise, nan a hise, pero esei nos ta paga. Pero e ta hinká den e preis, e ta hinká den nos, e ta hinká den nos business case. Boso ta paga e kanon si. Dus nos a mustra e consulta ku bo ke boso ta bisa. Por ta imposibel nos, por ta nos a mira e robes, por ta nos a nos usa, nos usa tur kos. Pero a base di nos sifra, eksperensia ku nos tin, nos bisa ku e no ta posibel. E no ta bai. E no ta bai. Bon, ke men e e pidi ta depende kompletamente di private private money. E ta bai bisa, e ta bai bira por ya ontwikkelaar. Un fundashon ta ta para un rato, nos a bisa na Dawari ki bou ta 34 kas. 650 ke traha, 34 pa ta sosial. Ok. Fundashon ta bisa bo, nos ke 34 nèn, 650, 34 ta sosial, 34 no ta mashá. Nos ke kumpra nan delantá, mi bisa bo esaki ta mi eksigensianan, tantu si ami ke paga p'e. Por ejemplo, un día ke el a bisa mi si òf nò, ku no yega akuerdo, mi por kumpra nan 34 kasa, no ta problema. Mi por kumpra nan. Pero pa mi mes invertí. Bo sa caba cu bo Mi ta mir'é, mi ta mir'é basta difícil. Ok, pero awor e ora mi tin cu pone den e scope mas grandi. Si mi bisa mi mester den e proximo dies aña, e 2124 ta casta social Sí. e bedrag e ta? E Nos a montante bisa ei? e ta, e tur mester ta social. No, no, e montante cu ta pone den un 2000 ta social? Social. Ok, awor e e pida. Ora para comprende bon si social a parti den tres pida, no? No, mi ke mi ke papia di e sosial di liberatie grens so, so di e hende pobre ei. Esun ku e tin ku haña subsidio. No, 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 no. Sosial nos ta papiando, nos no, e e woondeal ta papiando betaalbare woningen, kasnan pagabel. Oké. Anto e partí den tres parti, parti sosial di huur, di dos, Esun te ku bi 225 mil mi por kumpra. Kumpra, i di tres, esun ku mi por huur te ku bou di 1200 dòler. Ja. Pa no rònt e bon. Ke men e kas, si mi traha e kas kuater sèptèmber, mi no mag pidi mas tantu ku 1200 dòler p'e. Correct. Si e ta. Esei ta e prijs. Si e ta Anto esei no ta botá. pabia no pagabel. Oké. E den tres kategorianan e ta partí. Oké. Pero mi mi problema ta pa mi pone un tiki den konteksto, si abo ku ta fundashon tin un lista di mil hende, Dus mi mester e mil hende ku bo tin ku traha kas. Sosial. Sosial ku ta Korekto. tene liberatiegrens. Oké. Fecha punto di bista di e woondeal, kon ta partié e mil ei? Paso si nochi ta ta kue kos ku bo a kaba di bisa awor ei, e ta bai traha na Dewari, kiko abo tin ku komprometé bo mes kuné pa traha den di e mil ei? Bo tin un compromiso pa traha tantu? Mi no tin niun Esei mi kere compromiso. puntra. Ami no tin niun compromiso pasobra e tereno nan ta di Governo di Boneiru. Governo di Boneiru ta buta, e ta bira un openbare aanbesteding, tur hende por a skibi, tur hende ku tur kompania aannemer por skibi ku nan ke Oké, traha e kasnan. oké. Si e fundashon ke hasié, e tambe por hasié. E ta, e ta liber riba merkado. Esei ta e e wondeal ta bisa. Si. E wondeal ta bisa tambe si fundashon ke kumpra e kasnan delantá, Tambe la por. yega akuerdo ku e proyekto ta delantá, Tambe por. Por delantá si. Esei por. Anto 66% ta 66% ta sosial, 34 ta. Riba vrije markt. Ja, juist. Esei ta e plan. Pero ora mi pregunta clave ku na gobièrnu, mi sa ta ke mi tin ku puntra, kon kon mi ta yega na e milnan ei? Paso ki ora ta bin e aanbesteding pa Joe ku Wancho ku Rosa schrijf in komo private project pasobra abo no ta bai aden mas, mi a tende kaba ku bo no ta bai aden mas komo gobièrnu. Ki ora mi ta garantisa mi pueblo ku aki dies aña mi tin tantu kas? E pregunta nan ta un bon pregunta ku nochi tin ku puntra Gobierno di Boneiru y no Fundacion Casa Boneriano. Ok. Ami, ami no por, no duna No, mi, contesta. mi ta comprende cu no ta, mi ta puntra pa bo duna mi contesta, pero mi ta puntra con den e contexto, unda, ken, ki compromiso abo, well, ok, laga mi, laga mi zonder bo af. Ki compromiso abo tin cu ken? Ami, Abo tin cu haci un compromiso Ami cu. un compromiso cu mi tin actualmente caba un tres y pico cas 2025. Esey antes no ta caba. Sea, Pero den e e otro woning compromi- voorraad e otro cu bo mester. compromiso cu mi tin actualmente, mi ke tin tereno pa mi traha mi sesenta cas. Pasobra mi tin un business case, shen nuebe miyon, mi por traha, depende na unda mi traha e casnan, Mi mester di tereno pa mi traha e mesa na casa. Esei ta compromiso cu mi cu mi tin cu bay, cu mi tin como fundacion, como fundacion y mi tin cu bay pidi un gobierno unda mi pone tereno pa mi por traha e casa. Esei ta mi compromiso cu mi ami tin. Ke mi awor aki, abo por bisa tene mi por traha mil cas. 1060 cas. 1060 cas, depende, cu ta bal shei nuebe miyon. Afhankelijk di e tereno ku mi haña? Korekto. E por ta mas barata tur tambe, si mi haña den un tereno. Depende, atrobe nos a bisa ku Boneiru ta partí den diferente fase. Sekshon di e puntuashon. Si, depende, si. Fase kuater ku sinku e ta bisa ku e ta rendabel pa fundashon. Tres e ta yega nèt nèt griven. Twee ku unu bo tin problema pa bo por fia sèn traha e kasnan. Oke, kuater ku sinku sigur. Kuater ku sinku sigur. Área kuater ku sinku bo ta. Niki Hato, Berlem. Bingo. Bingo. Bo ta, bo ta gana sèn mes nochi bai bisa bo ta so bo ta bo ta bo e ta sufisiente ku bo ta gana sèn ku bo traha den e otro partinan si di Boneiru ku ta dos uno ku dos. Si, si. E sèn ku bo gana bo ta invertí ei den nan mas. Si. Un punto di kompromiso. Gobièrnu ta obligá di papia ku bo? Nos ta aktualmente te den momento aki nos ta e úniko fundashon ku tin responsabel aki na Boneiru. Enta gobièrnu no tin obligashon, si gobièrnu ke ta papia ku otro hende e mag, ta su ta su deseo e por. Esei ta su deseo. Nos no por bisa gobièrnu tin obligashon di papia ku Dus Fundashon no Cas tin Boneriano. un un soort laga nos yam'é un zorgcontract No, entre gobièrnu no, ku no, fundashon ta no, aangewezen pa traha? no, no. Nos tin nos tin niun obligashon entre den e konvenant ku firma tin un obligashon. Esei ta kabando 2025. For de resto den momento aki no tin obligashon. Oké, ke por den praktijk por sosodé ku ku fundashon ta ta e tereno? Gobièrnu disidi tereno? Ta posibel. Mi tin tereno pa bo. Si, gobièrnu por tuma desishon ku no tin tereno pa pa Fundashon Casa Boneriano. Gobièrnu tin derecho tambe di lanta su mes otro fundashon si e ke bou di gobièrnu pa traha kas òf gobièrnu por bisa tambe e ke pa kalke woning koperasi di Hulanda traha kas aki na Boneiru. E ta posibel na Stacia ku Saba no ta di nan mes ta di Hulanda ta traha einan. Nan ta beheer. Ta posibel. Oké, Eury, mira for di bo punto di bista bedrijfseconomisch Fundashon Cas Boneriano, ki ta bo deadline? Si nos mira e bon, si gobierno dicidi mi ta rek, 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 Mi deadline, mi bo caba e traha 300 cas otro aña. Mi deadline ta yera. Atrobe, mi deadline ta yera. Dikon e ta yera? 2025 ta mañan nochi. Si, ta bisa bo ta kla mañan, otro mañan. Mi mester tin, punto uno, mi mester tin akuerdo ku banko. Punto dos, mi mester kuminsá ku e infrastruktura. Gobièrnu tambe mester tin sèn pa infrastruktura. I mi mester por bisa Hulanda, pasá ku mi por bisa ongeveer kaba kiko mi mester na verhuursubsidie pa e por buta riba su presupuesto. Por atrobe depende den ki kategoria e kas ta traha. Si e kategoria ta traha den den uno ku dos, e verhuursubsidie ku mi tin ku risibí komo fundashon ta muchu mas haltu. Dus mi mester tin, mi mester sa aktualmente kaba Unda mi ta traha nan pa mi por pas mi business case an, ku mi por yega banko, ku mi por papia, ku mi por traha mi mi por supuesto riba termino largu pa mi mustra nan esaki loke mi mester. Eigenlijk mi mester tin e kaba, pero no ta asina leu Ma ainda. kimen tin urgensia? Di pa pa tereno pa fundashon tin urgensia sigur. Ok, Sigur. awor tanten ki ki laga nos bisa, mi ta bisa bo tin ku bringa ku gobièrnu, pero kiko ta e prosesonan normal di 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 preshon, mi sa komo ke yam'é. Mi bisa tene, aanmaning tene, mi mi tin ku mi mester mi mi kosa pa mi por sigui ta ken. Laga mi bisa asina aki, a yega momento, mi ke bis'é bon, a yega momento nochi pa Fundashon Casa Boneriano, Gobièrnu di Boneiru, stakeholdersnan ban mesa. Ken ta stakeholder? Stakeholders por ta vereniging, huurdersvereniging, di fundacion cu tin pa e dos huurdonan. E por ta, ke mas e por ta? E por ta banco, tambe ta un cu fia Hussein. E por ta Hulanda cu ta duna verhuursubsidie. Ban mesa, ban sinta, ban discuti, ban wak Unda por drei e kònòpinan aki pa nos por traha kasnan bon i pagabel pa nos hendenan ku ta spera kas? Ku nochi puntra mi ke ta posibel, e ta posibel. Nos problema ta ku nos no ta bai mesa. Anto ora ku nos bai mesa ei, nos mester respetá otro tambe. Respetá otro ta nifiká kiko mi ke men esei. Nochi, dieseis añ mi tin ta traha na fundashon. Si mi bisa nochi kon tin ku traha e kas ni kiko tin ku hasi, si nochi no bata no, tende di mi. Mi pensamentu, mi stimashon pa fundashon pa Boneiru ta grandi. Si bo no tende nos por faya. Anto mi no sa tur kos. Pero ora mi bisa bo algu si komo fundashon, ta algemeen belang ta konta e momentu ei, no ami su belang ni fundashon su belang. Belang di Boneiru ku kas pa su hürdónan. Nos mester kuisa respetá otro riba kada un tereno ku nos tin. Nochi ta haña Nochi ta haña hopi voto di pa pa goberná un isla. Ami tin responsabilidat ku gobièrnu duna mi. Pasobra den un prestatie afspraak bo tin ku firm'é pa mi traha kasnan pagabel pa e bario, pa e pueblo. Kada un di nos tin un responsabilidat. Si nos bai mesa ku nos respetá otro i no yega na akuerdo ku otro nochi, nos por traha kasnan aki na Boneiru lié, bon i pagabel. E ta posibel. Mi por duna un ehèmpel masha simpel mes. Tin, si mi no ta herá, e tabata un binti pa 25 studiante, no, tur studiante, ainda nan, muchanan ku a kaba studia bin Boneiru, bin biba i traha akinan. Nan tin bon trabou. Nan ta puntra mi, Meneer Oliana, kon nos por kumpra un kas? Si sa, mi por duna nan kontesto. Mirando e merkado ku tin aktualmente aifó, e pobernan aki no por kumpra un kas. Dikon no? E ta bira imposibel, mi ta splika dikon no. Promé, ora ku nan bai afó nos a bisa nan bai studia, bin bèk. Nan a bin bèk Boneiru, nan lugá ku nan stima ku nan ke traha p'e. Danki Dios ku nan bin bèk. Mari tur por bin bèk. Nan ta un debe. Nan tin ku paga, nan tin ku paga bèk. Mirando Boneiru ora ku bo yega, bo mester tin un outo. Bo hende mester nan outo. Nan tin kumpra un outo, sea nan di fia sèn òf nan tin kumpra outo barata, anto outo barata ku kumpra, e outo barata ku kumpra e nochi laga nos e konsiguiente kuné. E su chèns pa daña a hopi lié. Fe un nobo, pero un nobo ta kosta bo hopi sèn. E pobernan aki tin ku bai fia sèn òf nan di wak kon nan ta kumpra un outo. No, promé ba basta lo sa. Promé nan tin ku haña un trabou fiho. Tambe. Pasobra si nan haña kontrakt tampoko nan por Nan no por yega, nan no por yega banko. Nan no por yega banko. Korekto, si. Ke men nan ta un debe kaba. Ora ku nan yega banko e mes, banko ta mutra bo kuantu sèn bo tin ku paga bèk. Na studieschuld. Kiko bo tin na schuld? Bo ta kasá, bo tin yu. Tur e kos ei nan a neem den nan berekening pa bisa kuantu sèn bo fia. Na hipotek. Na hipotek. Kon nan ta kumpra un kas aktualmente riba merkado? Un kas aktualmente na merkado nos mei wit e prijsnan. Tin hende a kumpra nos kasnan na bario Nieuw Amsterdam pa 140 mil dòler. Tres, kuater aña pasá, ami a mira un ki di kasi 250 mil dòler nan ta bende. Ok, awor es. No, no, no dje como de, no dje como de bon ki bira. Pasobra es kas ta skarso. Si. Si e pidi, si e pidi, si e pidi 280 mes e pon añe. Pero ken ta kumpr'é? Korekto. Esun ku a kumpr'é ta esun ku a bin djafó ku tin kapital. E hendenan ku ta biba akinan ku bin bek no por kumpra e kas ei. Nunka nan bida nan por kumpra e kas. Ke e preis den woondeal tampoko? Tampoko. Pasobra e woondeal ta bisa ku hipoteekgarantie bo por traha un kas pa bo bend'é, hipoteekgarantie 2,25 mil dòler. Oke. No che bisa mi bo kaba studia bo tin un debe minimal 40 mil dòler. Bo tin kumpra un outo bo a mester bo di 50 mil dòler. Ku ta bo so. Si bo si bo kasá ku yu tambe. Kon bo ta kumpra un kas asina nochi? Bisa mi unda bo ta haña sèn bo fia pa bo. Dependé tambe edat ku bo tin. Si bo tin 25 aña, 30 aña, e ta mas largu. Si bo tin 40 aña, la bira muchu mas difísil pa e kumpra un kas. Awo oke. Hulanda, ami ta bisa mirando e eksperensia ku mi tin na Fundashon Casa Boneriano, mirando sifranan ku mi sa, Pa bo traha un kas aktualmente na Boneiru, banko e. 100 vierkante meter. 100 vierkante meter ta dies pa dies, bin sinku shen pa vierkante meter ta shen sinkuenta mil dòler. Ja, minimal. Minimal pa bo trahe. Kuantu kamer dies pa dies? Tres, e por bo traha tres kamer, si, pero atrobe bo por trahe. Si, oke. No tin wèp ainda, wèp por ta 4000. Bo di sera, bo di sera Kurá. Kurá. Nochi, e ta bai labá bo den su shen. 70? 670, 680 mil dòler. Pa bo traha un kas. Bo tin wak unda bo haña 680 mil dòler pa bo fia. Si. Bo ta, bo ta bòi doi 25 mil, bo ta, e ta posibel. Pero pa bo fia. Mi na kere ku bo ta hale fásil ku ta un entrada bo tin. Ku bo tin dos. Bo por hali net depende, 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 depende bo entrada en depende kon yòn bo ta. Por ta bo bo fia sèn. Anto bo ta kore risiko tambe ku bo ta kore sèn. Pero si bo haña hipotek garantie bo risiko ta muchu mas menos paso si bo bende kas me pèrdida. E pèrdè dai hipoteekgarantie ta paga e diferensia ku bo no a pèrdè sèn. Por kon mi ta kere ke bonoriano òf bonoriano esun ku ta biba akinan ku kaba studia por traha su mes kas? Den un deal ta bisa Gobièrnu di Hulanda ta paga diesinku mil dòler pa infra. Tende bon? Sí. Nos ta bisa pa infra pa kala un kas e ta laba den su bindisinku, ban kohe bindisinku mil dòler. Ok, Gobièrnu di Boneiru ta traha infrastruktura, e ta verkavel, ban bisa ku ta Rincon, e ke traha 47 kas, e ta verkavel 47 parcela. 47 parcela, e ta traha infrastruktura, e ta bisa e muchanan ku a kaba studia, boso ke ta un tereno boso traha kas? Si. Bosonan ta haña e tereno ke boso traha boso mes kas. Mi ta na bo sinku aña òf tres aña pa bo por traha e kas aki. Ante e ora ei e ta bai wak unda e por fia e sèn ke por traha e kas riba su mes forsa. Esei ta posibel. Pero bo tin ku ankra tambe den dje pasobra mi a mira tambe ku hopi bia nos a tin tereno kela Boneiru, danki Dios no ta posibel mas, ku nos a hende gobièrnu di Boneiru nos a bende nan. Aktualmente bo bende tereno erfpacht mas pasobra mester tin kas riba dje. Nos a bende nan gana gana hopi sèn. Hende sèn den bo saku kai kuné no tin kas. Bo ta ankra ku bo no por bende kas ei. Ora na momento ku bo bende bo ta paga mi infrastruktura. Pasobra mi tambe kier sèn komo gobièrnu mi por duna un otro so. Ke men esei. Ke men Anto e mil sinkushent dòler ami ta bisa ku ami tin ku traha un kas aktualmente na Boneiru mirando e eksperensia ku mi tin nochi mi por trahe pa mil doshent dòler. Pero mi mes tin kumpra mi kosnan. Mi mes a kumpra mi blòki, mi mes a kumpra mi semènt, mi mes a kumpra mi palunan, mi mes a kumpra mi portanan, mi mes a kumpra. Importá porta Boneiru si of no? Lo mi kumpr'é aki na anochi. No ta mas barata? Mi ta haña for mucho mas barata. Ora bo por baha e eenheidsprijs na Mi por, aktualmente na Boneiru si bo mes hasi hopi kobo traha un kas mil doshent dòler. Bo mes tin hasi esi. Ke men e mesun kas si bo por bende na shen binti konta e bira shen kuarenta. Bo bo Shen por, setenta bo bira shen por. I kuarenta. si bo tin famia ku ku por traha bo pega un blòki ku por pasa un koriente bo hasi un kos, Pega un dak, si nos marea antes no tabata yuda otro, bo por trahe. Pero e ora e por duna como gobierno por duna e e e muchanan cu a caba studia bin bek oportunidad pa nan por traha yega na nan mes cas. E unico espacio cu mi ta mira. Di dos cu mi ta mira ta, Gobierno di Boneiru, nos nos como funda na Hato nos tin cincuenta lugar cincuenta percelo cu nos por traha cincuenta cas pa bende. Bende nos e bende nan. Bo por bisa tambe e cincuenta tereno nan nos ta laga nan para bashi nos ta bende nan of no e bonoriano por haña tereno nan pa traha cas riba nan. Bo por, ta posibel. Nos como fundacion hunto cu Gobierno di Boneiru ta duna nan oportunidad cu nan por traha nan mes cas riba e cincuenta percelo. Anto Gobierno a paga infrastructura. Ok, nan ta haña e kas, nan por traha nan mes kas ku e infrastruktura ku ta para kla. Na momento ku nan ke bendé, pasobra ta negoshi tin ke hasi negoshi. Bo ke bende kas, bo tin ku paga. Tambe por. Tambe bo por yega na akuerdo ku fundashon, na Hulanda nan tin un sistema nan yama koopgarant. Kiko koopgarant ta enserá? E ta enserá e kas ta di fundashon, bo ta kumpr'é, Fe fundashon un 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 korte riba dje, anto pero la momento ku bo bendé bek fundashon ta kumpra efectivo. Zo de eerste Si, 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 bo ta bo ta kumpra bo basi negoshi, bo no por nasi goshi. Ainan bo ta bo ta duna e e hendenan atrobe e habitantenan oportunidat mucha yònnan ku por kumpra un kas akinan. Anto si fundashon traha, si bo traha mas kas nochi e prijs ta bai ménos. Intende bo menshoná e modelo huurkoop. Den nos statutonan nos no mag hacié. Gobierno si por hacié? Gobierno tampoco no por hacié. Fundacion Credito Boneriano por hacié antes. Ki ta e problema? Dicon e no ta den statuto? En den nos nos pasobra ahorita nos ta bay fia cen, nos ta bira nos for di banco. Un koopgarantie Sí por, pasobra bo ta, loke bo ta afsprak ku bo traha ku e hürdor ta òf ku e kompradó ta, na momento ku e bendé ami ta esun promé ku ta kumpr'é. Kumpr'é bèk, sí. Sí, pero mi no por, pasobra koopgar, hipote, kon bisa koopgar, su nochi bisa, hürkoop ta nifiká ku ta eigen lo fia mi fiau sèn. Sí. Anto no por, pasobra nos no banko, ke men nos no por hasié, nos no por hasié. Ke men tin kamindanan ku nos por drei. Ku nos wak kon nos ta hasié pa por yuda e hendenan ku por kumpra un kas kila Boneiru kumpra. Por nos tur tin ku bai mesa, ban mesa huntu. Un otro modelo Bai yega bira APC Pensioenfonds hasié. E ta papia ku e banko ku e ta sòru pa nochi haña e hipotek. Esei tambe fundashon por hasi? No, no, Fundashon por sòru na banko A ku nochi ku ke kumpra un dje kas i fundashon ta haña hipotek? Esei nos ta, no ta nos trabou. No boso trabou. Nos trabou, Ok, no, no, nos entonces mi trabou. ta puntra Sí, como no, esei modelo. nos trabou. Pero e ta geval, loke nos tin hasi, Ok, ba, nos, nos tin ku bai mesa. Tur hende ban mesa. Un siman, dos siman, ban sinta diskutí, diskutí. Respetá otro sí. Diskutí. Anto sifra ta mustra kiko por i no kiko no por. Awor, mi ta praktijk, mi ta gobernante. Sí. Mi tin fundashon, pero ayera a bati den mi porta Chin, Chingaloi. Anto ante ayer a bati den mi porta Rodriguez. Ku ta bisa mi, Tene, meneer diputado, e kon ku Ben ta papiando i ami por duna bo mihó deal. Ami por traha, un ehempel, mi ta traha kas ta mil dòler pa vierkante meter. Unda, unda Ben su, dis mi, mi prepa hende ifo komprendé, Unda Ben su rol, Fundashon no usa Ben komo nòmber, Fundashon su rol ta pa bisa gobièrnu, hey, watch out, òf gobièrnu bisa, no, mira, mi ta bai laman ku Rodriguez, despues resultá kisas e bai malu, pero ya. Gobièrnu tin libertat es loke ke. Anto na momento ku bai malu, E para p'e, e karga su. votadónan lo mustr'é desishon ku el a tuma ei, lo atendé kuné. Por e por, e mag. E mag, sigur. Nos sa, nos sa anochi, nos sa anochi di hopi, nos sa anochi hopi PP proyectonan cu a bay. Nos sa kico pasa. Experiencia siña nos te awe, te awe, loke cu ami a mira aki na Boneiru, huh! No tabata facil y no a bira un exito. E no a bira un exito. Nos sa, pero mi no coy benta nomber, pero nos sa aki na Boneiru cuanto proyecto ta tin cu no a bira exito. Por ta e negoshante en esei den su saku, pero kiko a pasa ku e pueblo ke hürdó ku a kumpra òf e kompradó ku a kumpra, kiko a pasa? Kiko ta pasa? Ami no sa ki akuerdo tabata tren entre gobièrnu di Boneiru, un ehèmpel mi ke duna, ku Tanki Mandimonio. No che tende ku ora ku awa yobe ku ta Ki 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 palabrashon tin? Bo mester palabrá kosnan delantá riba papel pa awe-ro abo komo gobièrnu no haña e vlaai pasobra bo ta haña un momento. Dus mester tin afspraaknan traha delantá. Si e no ta duidelijk bo tin un problema, anto e problema ta serio pasobra ora ku e hende grita unda e yega? E yega ser ke gobernante. Sí. Anto bo tin ku wak pa ora ke grita i pa tur kos ta bon reglá. Si ami ta konfia di Boneiru, ken ku yega pidi mi ku nan e ta tereno propiedat, si bo ke traha kas, bo ta sòrg pa infrastruktura. Si yo bo no haña bouwvergunning. Punto. Pasobra abo ta traha gana hopi sèn, anto ami tin bai laga hinka sèn den bo saku, lanta bai, anto awero esun ku a kumpra ta grita ta responsabilidat di gobièrnu di Boneiru, anto abo a gana e sèn. No, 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 bo ta haña bouwvergunning, obligashon ta infrastruktura. Si bo ta un proyekto ontwikela. Si, anto si bo tin sèn, bo ta buter eigenlijk infrastruktura mes ku ta ku ta dies miyon, bo ta dies miyon den mi kuenta. Of na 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 notario, notario, derde rekening pa mi mir'é, ora pa mi sa ku ora ku bo no hasié, pa ami ku e traha infrastruktura. Pasobra no por ta posibel bo ta bin, bo ta bendé, gana plaka, nan ta bai, anto e responsabel ta bin riba mi loma. No, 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 no por. Mi ke sera diskushon ku esaki esaki. Mi ta skucha Ben bisa bisa duna fundashon monopolio den kas sosial? No, monopolio nochi no mester habri, kaminda mester habri pa tur hende. Ok. Fundashon a demostrá Kiko e por? E ta di Boneiru. Si nos ke pa fundashon komo algu di Boneiru sigui riba e kaminda aki òf yud'é bira mas mion, nos tin ku hasié. Si kua gobièrnu ku sinta, tende bon, kua gobièrnu ku sinta ke bai hasié ku otro hende, nan tin tur libertat di hasié. Ken fundashon ta pa bisa no? Loke fundashon a hasi ta prepará nos mes bon den e añanan ku a pasa, Prepara nos bon na momento cu picha A, picha B, picha C, picha D ke bini infrti, nos ta mucho mas lier cu ne. Esey nos a haci. Anto awor aki nos ta den un trayecto cu Hulanda. Nos ta den un trayecto cu Hulanda, un trayecto cu nos ta traha. Ocho aña pasá e no tabata posibel. E no tabata posibel pasobra na momento despues dies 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 gobièrnu di Boneiru a bisa bibienda popular ta bou di nan mes, bou di Boneiru mes. Enseñansa bai bai Hulanda, salubridat públiko Hulanda, Hulanda ta paga. Boneiru kis pa su mes. Na momento ei E e e e hendenan ku traha na na Hulanda nan ta haña un interes 1.8%. E woningcorporatienan pa traha kas. Nan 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 tin derechonan asina bon hinká den otro ku Fundashon Casa Boneiano no tin, pasobra e no ta kai bou di Hulanda. Ocho aña pasá Hulanda a nenga, BZK a nenga. Nos tabata rònt, kasi rònt kuné, ku nan lo para garantia. Anto Waterschapbank, no ta Waterschapbank, Bank van Nederlandse Gemeenten lo a fia nos sèn na dòler, no na euro, na dòler, ku nos ocho, un punto ocho por shento ku nos por a fia 32 miyon den sinku shen kasnan. Hulanda, BZK a nenga, bisa ku no, nos no ta un toegelaten instelling, nos nos ta kai bou di Hulanda, bos ta kai bou di Boneiru, nos no ta hasié. E deal no a bai dor. Nos a fia sèn riba merkado akinan. Awor aki Fundashon Asa Boniano ta den e trayekto, klòp. E ta dura un aña, un aña i un aña i mei pa dos aña pa nos bira un toegelate instelling. E no ta bin meskos ku Hulanda un òf unu, pasobra no ta posibel. Tin ku pasa e an pa nos, kaminda ku nos tambe por fia sèn na dòler riba merkado, interes abou ku un garantia grandi, meskos ku tur wonde koperasi tin na Hulanda. Anto e momento ei Fundashon Asa Boniano ta su su desaroyo i su futuro ta duradero. Sigur, pero tin un control riba dje pisá. Nos a yena caba un formulario pa nos wak pa nan compara nos cu un cu un wonde cooperatie di Hulanda. Nochi nos a casi mesun cos cu nan. Nos cifranan ta bisa cu nos por haci mes cos cu nan. Solamente e ley No ta aplicabel. No ta aplicabel e momento cu nos ta bay wak. Nan ta awo nan ta bezig cu dia diesshete. E prome reunion tabata dos siman pasa. Di dos reunion ta dia diesshete di december aki. Pa nan bay wak dos reunion pa wak atrobe kico tin cu haci, con tin cu hacié pa nos tambe por fia sèn riba mercado Hulanda. Interes hopi abou caminda cu tin un vergoeding grandi pa nos pa nos por traha cas. Den momento cu fundacion pasa e trayecto y cu e ta acorda. Futuro di Fundashon Cas Boniano ta kla. Dus nos a sòrg pa nos por hasi e trabou pa e komunidat di Boneiru komo fundashon. Anto si gobièrnu ke hasi otro, nau. Anto por ta si ta asina ku ta asina leu e fundashon lo kumpra ku terenonan propiedat traha kas. Pasobra bo por bo tin ku sigui nochi. E fundashon tin tereno propiedat ku bo traha kas riba dje. Oke, ke tin awor. Digo no. Oke. Si, si. Grandi? No chikitu. Kuantu kas? Bo por traha aktor di tereno nan propiedat ku nos tin na den den Cheffi no ta bèrdat den Senkuria kantu kas bo por traha shen piko. Shen piko wak ok bini bek riba original bo mil kasnan ku bo ta tin plania den e tres kategoria kon e ta reparti? E ta parti 660 660 660 kas sosial. Ku ta e liberatiegrens 965. 200 pa hür. Pa yega te den 2025. 200 pa bende. Anto bende ta bou di rebrasiegrens Sí, ta. Te ku 225 Te ku 225 mil dòler. Te otro di dos mil, 1200. 1200. Pa hür, pa hür, pa hür, 200. E tabata 660, 200, 200. Ok. Anto 109 miyon ku por a fia na banko ku por a traha kas. La momento por nos lo fia riba merkado aki. Sí. Si aki na un ai mei ku nos a pasa trayekto ei. Ku nos. Bo por fia mas. Nos berekening ta bisa nochi, la base, a base di interes ku bo ta paga, nos por traha ocho shen kas mas tantu ku interes ku bo ta paga riba merkado. 1800 kas ei. Korekto bingo. Bo traha pa e mesun kos ei, bo traha ocho shen mas tantu kas mas tantu. Anto bo usa e mesun verdeling sesenta binti binti? Sigur no. Bo ta traha den mil y pico abou di social, 400 y pico. Ta ta un diferencia hopi grandi. Hopi grandi. Ta un diferencia masha grandi mes. Anto kico ta pasa? Le momento e Fundacion Cas Boriano ta ancra tambe den un sistema pasobra nan ta controla bo dje ariba te abou, dje abou te ariba. Anto control mester tin nochi ta cuanto cos. Ta mes cos cu ora nos tin entrega nos cuentanan anual prome cu prome di di april. Nos tin aña kaba ta kumpli kuné, banko ta pidibe, Hulanda ta pidibe. Nos tin nos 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 presupuesto di 2025 mester entregá augustus aki. Oké. Dos scenario, esun di mil cu ta fia riba mercado local, e otro tambe ta mas hopi cas, velocidad di trabou. Bo por hise atrobe e sistema ta traha aki. Pasobra te na e dolor ta, no? Cuanto cas bo por pone riba mercado pa mi haña? E sistema cu nos a kere ke lo bay hopi liye. E ta un bon sistema, toevallig awe mi tin un manda nochi con a sali la Hulanda, e sistema ta e ta un bon sistema. Esun cu e meneer ta Si, e ta sistema ta bon. Solamente e felicidad cu nos a kere cu nos lo logra te awe nos no a logr'e. Por e sistema ta bon. E sistema, e pensamentu ku ta ta bon. E fabrika ta stroba e felisidat? Planning. Bo mester plania, bo tin ku plania. Si bo tin, si bo, si bo tin un bon planning, bo ta, bo ta, bo ta logr'é. Pero bo mester tin un bon planning. Si bo no tin un bon planning nochi, kòrda atrobe, la Hulanda a bala. Si. Aki nan un otro sistema di bala. E no kere un Hulanda un bala e kere ku yega nan un mes un bala. E ta completamente otro. Anto por ta nan no a mira esei. E ta otro nochi. Ta Hulanda bo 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 kohe un sistema bo bo si bo ke hür un kopo hür mañan bo tin of mañan mesora bo tin. Aki nan ta un otro Mentalidad. Tur kos ta otro. Dus Esei te ainda e no logra. Pero si e ecosistema si e ta funciona bon, aha, bo ta traha hopi cas. Bo ta traha masha hopi cas, calidad bon, prijs bon, felicidad. Bo ta yena e bashí den un rat di ora. Bo ta yen'é masha lia. Por atrobe e mester e planning mester ta bon. Si e planning no ta bon bo no ta logr'é. Antro, yui teranan. Bo ta fabrica yu di teranan traha. Yu di teranan mester traha. Bo bisa bo tin un problema einan. Ami tin un problema einan pasobra e preparacion ta ta mester bin un fabrica na yu di teranan traha den dje. E prome aña nan ta worde siña, despues yu di teranan. Pero bo tin un problema cu nos tin suficiente. Atrobe wanneer a crece bay no tin, antes a tin ambachtsschool, no tin bo sa, verfdor, carpinter, mestla. Awendia no a conoce nan. Djafuna mester bini. Boneiru krese, wak Boneiru krese bai laga nos. Asina ta. Anto ora ke bai laga awey ken eigenlijk ta benefisiá? Esun ku sèn. Pasobra e ta e ta e ta gana bo plaka mahos. Akela Boneiru aktualmente tin hende ganando sènnan bruto. No kaki sèn, hopi sèn. Pero e ta saka sèn, e ta bai afó ku e sèn. Anochi ta experiencia a mustra mi y mi a mir'é. Mi a ervara di mi mes ke mi anda ko chafó ku mi tende mi a mira ku mi ke pasando aki. Un kas a dies aña pasá ku bo ta ku bo ta bendé pa shen mil dòler, anochi aktualmente nan tienda ku a bendé ku e kas trankil pa tres mil dòler. Trankil! Sin nada nan pasa. Anto no den hato, ni kiboko, trankil. Nan ta bendé atrobe e yu tera no por kumpr'é. No. Anto na Hulanda e hende ku sèn na banko e no haña nada. Dos aña pasá e ta paga e tin sèn na banko dimas e tin ku paga banko. E ta haña ni interes. Ke men kiko e hasi? E ta kue sèn komo Boneiru ta un booming e ta hink'é aki den. Su rendimiento ta hopi grandi. Despues e ta bend'é e ta gana muchu bastante sèn. E ta por saka sèn for Boneiru atrobe. Dus Gobièrnu di Boneiru mi ta bolbe ripití sima sa mi òf mi a ripití nan a kuminsá ku un proseso. Mi mi ta un di e promé stap ku nan a kuminsá kuné. Di para e stòp di para e sistema di hür kas ku nan bin djafó. Tin mas stapanan ku nos tin ku tuma, ban mesa, ban sinta huntu, anto ban wak kiko otro stapanan ta. Anto si bo kumpli ku nan anochi, bo ta bai yuda e habitante di Boneiru. Oyente bo ta liña. Ben, un bia mas pabien. Bo ta duna kara di dos bia. Anto, tur e rivereshinan, un tin un hòmber ni un muhén por yama bisa bo. E kos ei mi ta gosa, Ben. Pero ami si cu te ke puntra Ben esaki. Bia pasa mi a tende cu Ben a bisa cu Ben mester traha cu companianan djafó pa motibo aki na Boneiru no tin hende pa haci e trabou. Anto un cos tambe Ben, mi ke bin, nos tin diferente fabrica di bloki aki na Boneiru. E bloki cu Ben ta bisa cu Ben nan ta traha cuney, mi ke puntra cu aki nan cu nos no por trahe. Ato mi ke tin un, mi ke un splicacion dicon. Masha danki, Bon Ben. pregunta. Bon pregunta. Bo por traha nan aki na aki na Boneiru sigur bo por traha nan. Bo por traha nan pero mester di merkado pero bo por traha nan. Pero Ibe puntra un pregunta, e ta un pregunta válido, un bon pregunta. Aktualmente nos ta traha nos kasnan na hato, nos traha nan, nos yama nan gasbeton. Ta un sistema masha lihe, e ta lihe pa bo hisa. Hise gewoon rato, oye, kon mami bo por hise? Pa bo vrese pasa pipa den dje di koriente masha fásil menochi, fásil. Nos a bisa e sistema ei ta komo ku e ta asina lihe pa traha, e ta fásil, ban prob'é. Pasobra e sistema pega un blòk, un blòk, un blòk, un blòk ei, despues bo tin ku bin ku ba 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 kibr'é bo pasa koriente. Ta tempu e ta tuma. Si nos wak aktualmente a base di esperensia ku nos tin aktualmente e diferensia ta grandi den prijs? No ta e grandi. Maria ku nos a kere. E no ta e grandi, maria nos a kere. Si e kas ta mas fresku, si. E ta muchu mas diki. E ta mas diki. Dikon por ta tene e diferensia asina grandi? Tampoco por ta ta un sistema nobo ku nos no a kustumá kuné, ku nos tin ku siña. Pero si bo lanta un fabrika di un sistema di un bloke asina aki na Boneiru, ta bingo. Sigur. Paso, dikon fundashon mester bin ku kos di afó? Si ta posibel aki nan mes, nos a kere trobe keda mas barat. Por a yega un momento ku nos konstatá ku no ta asina, nos tin bai bai tradishonal. I nos lo bai tambe komo fundashon paso ta mas barata ke ta ku nos por traha shonnan. Aki nan mes nos kumpr'é, paske nos a kumpr'é pafó. Por la momento ku nos konstatá tin un diferensia grandi, haló, mi si bo ta bo ta obligá mi di bai pafó. Korekto. Oyente bo ta liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Sí, mi ta skucha e asuntunan di situashon di konstrukshon di kas. Mi ta tende nos ta papia di diferente pida pida aspektonan di tékniko, finansiero. Ya. Awor, skucha bon ke mi ta bai punta aki. Ta hende ta inventá tur kos, ta ta inventá sistema. Nos ta papia di sistema. Awor nos no por inventá un sistema aki den Boneiru kaminda ku e kasnan ku nos ke traha ta bira mucho mas fásil pa un boneriano, anto no estranhero, pasobra estranheronan no su sa esunnan ku ta di paralmente for di Oropa, nan ta kumpra kas, nan ta hasi tur kos, nan ta ya tempu yeba pa e boneriano un simpel trahadó. Por yega na un cas nos por inventa un sistema asina? Esei ta mi pregunta. Pa motibo cu desaroyo segun ami mester ta na beneficio di e isla, no di na beneficio di esunnan cu ta fia sen afo a bin cu capital anto usa e lugar, gana placa anto bay cu e placa anto despues nos ta keda grita pobresa pobresa. Paso felicitari. Bon pregunta. Nos komo fundashon a buska tur sistema. E lastu dieseis añanan aki mi a mira asina tantu hende a yega serka nos. Hopi, no bin nuevo pombadó. Nan ta bisa bo e no ta posibel. E sistema ku nos a haña, ku nos a kere ku nos a por traha e kasnan bon i barata tabata e sistema na Nieuw Amsterdam, Hato. No ta bèrdat, Nikiboko. Sistema di plachi basha. Kòrsou a siña nos. Kòrsou a invertí hopi sèn di wak tur sistema kua ta mas mion. Kòrsou a sali afó ku esaki ta suña mas mion ku ta tin. A base di esei nos a traha Nieuw Amsterdam. E plan tabata traha pa traha tur e 500 kasnan asina. Lastimamente e no a bai manera ku nos a kere, pero esei tabata un sistema bon lié. Ya, tin cierto problemanan a pasa cu e compania. Ah, compania door. E no, e no, e no a bay door, pero ta un sistema bon. E ta, e ta un sistema echt bon. Bon Ki ta sistema. pasando cu tur e companianan? Dicon nan ta start anto nan no por sobrevivi of ta mal negoshi? Ta ki? E ta un bon hak. Boneiru a desaroyo bay laga e Boneriano. Tambe, oke. Nos no a prepara nos hendenan Pa enfrentá e. E desaroyo. Anto bo ta ripar'é den tur, den tur kaminda bo ta ripará e problema aki de la Boneiru. Boneiru a desaroyá bai laga e hende. Den tur sort di aspekto. Den, den, den tur kaminda nochi. E ta, e ta eigenlijk tur kaminda ta. Bo ta mira tur kaminda. Anto eigenlijk ami ta bisa piká. Ta hopi piká. Paso bo mester a prepará bo hendenan i sigui prepará nan, invertí nan. No, awor aki e bo no prepará di nada. Bo no, bo di invertí nan, ke men el a bai laga anto esun ku kapital awor aki, pasobra bo si tin kapital, esun ku kapital awor aki ta ta gana esei. Anto nos e sistema di belasting ku tin, un kontrole ku tin riba di bo, ku bo di entregá bo kosnan na orde, si bo no hasié bon nan ta buta beslag riba bo kosnan. Nos ta konstatá hopi bia. Nos ta papia, nos trahando ku nos kompania, nos tin nos tin kuater kompania ta trahando años kaba fundashon. Nos ta keda bisa nan kòrda kumpli ku belasting, kòrda kumpli ku kiko paso nan ta buta beslag riba bo kosnan. Nan ta pordon. I hopi di e kompanianan aki nan ta bon trahadó. Pero administrativamente es No, sero. Anto aynanan nan a perde bataya. Anto ki e makama ku si ku por e. Kisas e ta menos kapasidat No, no, teknikamente, kisas pero no, kisas no. Ta menos. Ami konstatá ta menos. Pero administrativamente es top. Hopi bon nan ta ta. Ke men aki nan ta bai usa abo e momento ei komo e yu tera, nan ta usa abo. Pa nan gana e sèn. Correcto. Pasobra abo no por. Ja. Anto abo, t'esei ta e doló ku nos tin aktualmente. Tin, aki na Boneiru tin bon bartender, tin bon tabla, tin bon karpinter, mèslá. Tur a bai muri i ta esunnan ku bin ora ke drenta ta gana e sèn. Correcto. Ta nan ta gana e sèn. Si prijs di material sigui subi, kon esaki ta kalkulá den fiansa? Bo renta bo renta percentahe pa fiansa na FCB su banco ta keda mescos añosnan benidero pasobra mercado financiero ta keda move. Nochi no mester fia nuebe miyon extra pa e sinku shen casnan aki mirando e prijs ta ku subi. Nuebe miyon extra nos a fia. Tene un bia mas nuebe miyon Pa motibo di material. Sigur. Nuebe miyon. Pero ta bai afecta e prijs di huur ahorita? No. Esei ta keda e mesun cos. Riba Nos ta tin un gulié. Nos ta gulié. Nos tin un gulié i nos ta gulié i nos tin un suèltu, nos tin un relashon hopi bon ku Hulanda. Na mi klòp, nos a risibí nuebe miyon for di Hulanda pa nos versnel. E ta dèk bo. E ta dèk, si. Bo. Esei ta e suèltu ku nos tin, e relashon ku nos tin ku e ministerionan. Ai nos ta skapa, pero nos mester a fia nuebe miyon èkstra a base di e preisnan ku a subi Di material. Nuebe miyon i no ta wega. Ta basta sèn. Un pregunta hopi interesante aki, dikon bènk no ta buta preshon riba artíkulo unu let I, mi ta kere, di verhuurdersubsidieverordening? Ki esei ta, Hesus? E ta e úniko organisashon ku sinkuenta kas kaba, dus abo ta e úniko organisashon, pasobra e e lei ta bisa ku ta un hende ku bisa tin sinkuenta kas pa e bini na na remarke pa e verhuurdersubsidie. Esei ta, esei no ta, no ta fundashon. No, no, scucha, Verordening, scucha, verordening, scucha ke ta puntra. Si, si. E verordening ta bisa ta e hende of e kompania ku tin 50 kas of mas ta bini na remarke. Ta bisa dikon Ben no ta pone preshon riba e artíkulo ei, pasobra bo ta e úniko organisashon ku 50 kas kaba ku sosiale oogmerk pa obligá gobièrnu duna bo tereno. Pasobra ningun otro hende no por, pasobra nan no tin 50 kas den nan bezit. Si gobierno e bai landsraad nochi e ta cambia mañan e ta bira dies. No, e ta e ta positivo awe, e ta bisa di como ta pone presion, bisa tambe te unda bo tin cu dame tereno pa entra. No, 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 mi ta Pasobra kere. nochi tin 50 cas, Joel tin 50 cas pa traha cas social. Mi ta kere e gobernantenan si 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 nan ke pa fundacion haci su trabou y el a demostra ke por haci su trabou, nochi mi mester buta obligacion, e mester ta un obligacion, e mester ta algo normal. E mester algu masha normal mes ku nos a palabrá sierto kos ku otro nos ta bo ta si traha bo kasnan. Si mi debe bringa kontra gobièrnu pa mi obligá gobièrnu na mi tereno pa mi traha kas. Something is wrong. Sigur, behoorlijk wrong. Dus esei no ta e pensamentu. Mirando bo bo proyekto, bo tin shen nuebe kas, shen nuebe miyon, bo tin pará un kaminda pa bo traha bo mil kasnan. Bo tin e posibilidat den un aña i mei pa yega un toegelaten instelling pa bo por traha asta ocho shen kas mas, ke es mil ocho shen. Correcto. Bo ta optimista ku gobierno ta ga over Si, si, mi ta kere, si, si, si. Ami si ta kere, pasobra wak, mi ta kere ku no, mi ta kere ku no tin un gobierno, un gobierno aki na Boneiru ku ta mira e posibilidatnan ku tin, i nan ta ei, ku ta mira nan, no, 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 no spoki, ta mira nan, ku ta mira nan riba sifra, ku lo bisa bo no. Ami si ta kere, gobierno di Boneiru a kuinsa kaba loke mi kere bisa, e ta kuinsa ku un proseso. Loke Gobierno di Boneiru tin hasi oki sigui ku e mas stapanan, sigui drai na mas konopi. Si nos tur bai mesa, no anto ku tambe ku No isoba, isoba no, koe yama nochi nan sinta den tripartit. Dialogo, si. Dialogo, ban mesa. Pasobra nos tur tin bai mesa. Anto kada un tin algu ingrediente ku nos por siña di dje otro. Pero un kos, bienestar general. Korekto. Anto esei nos tin ku basi. Anto si nos hasi anochi kere mi aki no hay mei, nos ta hopi leu aki la Boneiru Anto e traha bolo bini ta kas. sali bon bon fechi fòrdu pa nos tur kome fechi. Bienestar di pa nos tur di dje. Nos tur di dje. Esei ta e pensamentu di kada gobièrnu. Ben, un miyon di danki. Mi Di ta kere nada. ku awe nos a kubri tur área. Mi ta spera ku tur hende a skucha i si tin ke drenta diskushon ku Ben den den parti ofisial, please hasié pa nos kita e doló di kabes aki di kaminda. So tin mas doló di kabes pa kita di kaminda. Esun di nesesidat di kas, ban kit'é for e kaminda. I nos por kit'é huntu. Huntu. Danki Ben. Di nada. Tur kos bon shownan. Mañan ku Dios ke nos lo tin e organisashon nobo di penshonadonan serka nos aki. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.